Болган бе? ТГБ дидир. Тыгылбаан, тыгылбаан. ТГБ дидир. Интервью телевизор болуп олурду. Болуп олурду. Не алдым, алзыптым, болдум азарыйн, хатаан чок кижирейнсин, чолар катыра чолар. Алзыптым, оон соонда ынчаар чартай оонда баруун эккеп берди. Баруун чыып адырып. Баруун адырып. Ам ынчаар аазаан чүве шаңнал аазаан. Тыпты бээр болза, ол улусту буруудатпас деп аазаан чүве ынчаар ходу. Соон асан чер. Шолбаннар айтып баштадым. Шупту кайда ындыг оор дээрге ындыг, мындыг каял иле-дир база связь боор. Ийе. Связь боор. Ындыг кайда Шолбаннар ондук баттыр үжү-даа чок. Улуг-Хемниң чаңгыс, мен чаңгыс туй-дур мен, Улуг-Хемниң арбай туй ады. Ады, авазы мээң кадайымның клазын башкызы. Ана яшы. Ам деп кээрде, ол безин Улуг-Хем чурттуг, Индир, Чодураа өөренип турган, Кызыл-Даг чурттуг, Чаа-Хөл чурттуг, Чаа-Хөл өөренип турган. Ында эдерни ханы ойнасан оолдар бар да. Ийе. Бар болуп деп кээрде, ол оолдарның аразындан ам арай карактан ындыг оордан киже турар ийин, каял эрлер. Ындыг ийин ам, шолбан таныыр-ла, бо ындыг хире ийин, ол ийин таварыштыр. Деп баазын көрем деп. Ол өзүң база салып ол база алчыр-бежир, наар-наар шуудар-ла. Ийе. Ол дээни мафия шевели. Ам черле ындыг турган деди ам тывалар. Ам чер төөгү. Оор чок төрел турбас, дайын чок чурт турбас ма. Оор чок төрел турбас. Дайын чок чурт турбас. Шаанда улуг саржайын улуг навалар чугаалап каан. Оор чок төрел турбас, дайын чок чурт турбас. Делегейни бир-ле булуңда дайын болуп турар. Ийе. Оор черде кайда аймактарда албан турар. Ол кончуг каял иле турар, төрүмелден же каялга төрүттүнген кижилер, төрүмел улуг навага төрүттүнген кижи айыыл чок боор. Лама болур кижи ажы-төл чок, бо черле ындыг боор деди. Ийе, ынча кээр төрүмелден урумбингут шенди каял илер айыыл чок боор база. База ажы-төл чок. Чүге дээрге чакты албас. Чүнү албас? Чакта. Чатка. Чакка. Чакта дээрге дем ындыг аза бук дейн. Чатка. Чатка эвес, чакта деди. Чатка дээр бе? Чатка. Ол дүүже албас эди. Чүге дээрге айыыл чок кижи. Ажы-төлдү улусту алыр боор деди. Айыылың аайы-ла. Ындыг бе? Айыылың аайы. Айыылың аайы-ла. Үстел бокудан сүре өженди ён.